Kumva mu Burundi hari bitagenda neza, niyo content bafise. Urumva niwo munezero wabo bafise. Urumva nkuno munsi, nk'ibintu nko mwino minsi ntekarandika, ni ibintu by'agacamutwe kugira ngo ateranye abantu bagwananye, abantu basangiye vyinshi, kugira ngo bikunde abateranye, ashobore kubagirira nabi. Canke sinkunda kuvuga ivy'ubwoko. Pacifique yatori ya mbere igihe wa mugambwe wabo watwara imyaka 40 na bakoze iki? Aya mabarabara turiko turabona, si Inkuru nziza yayubatse, kiretse ko Bagaza ariwe yubatse amabarabara make mu yahari. None yoguma turenze urwamo rw'iki Pacifique? Yoguma turenza kwiki? Yakoze iki? Karazana arazana mu rwaruka rwuba, reka tuzanamwo ama idéologie ngo kuri manda ngo z'abatutsi ngo nta gitoro ngo cari bwabure, ngo nta biki vyari bwabure. Ego, nta vyari vyabuze. None burya babona uko igihugu casa nuko gitunganije. Ariko nk'ubu mbe urazi kera muri rya myaka yabo yuko higa mu Rwanda, bene igihugu baho amavunja arabarembeje, inzara irabarembeje mani nokwereka ama vidéo wagera kuri 5. Aha mu Burundi twobura abantu bagoye imvunja pe. Ariko si benshi. Mbere nta n'abahari. Tabaza. Turi déterminés. Burya bivugisha ngo muzoca muhunga, none bo barihe? Ntibahunze, twe ntituzohunga, batatu hapa. Je navukiye mu buhungiro, sinosubirayo. Yaga Nawe TV. Ndabaramukije abakunzi ba Yaga Nawe TV, mwebwe mwese mudukurikirana, nizera ko meze neza iwanyu. Mu nkundira ndabakengurukire cane nkuko nama ndabikora kuba mwarahisemo kudukurikirana, mwahisemo gukurikirana Yaga Nawe TV, kandi ndazi neza ko mutariko murahomba. Ivyo tubashikiriza nibibubaka, si bibasambura. Ni na Merveille, ndabahe ikaze mu kiganiro kijanye n'umutekano ndetse n'umubano w'u Burundi n'ibindi bihugu. Ndi kumwe n'umupatriote wacu, ndanamuha n'ikaze kuri Yaga Nawe TV. Urakoze cyane kumpa ikaze kuri Yaga Nawe TV. Sinorinda kubidondora cyangwa ngo ndababwire vyinshi, nuko tumenyeranye. Ariko ku batari bwambone, ari rya mbere biyabonesheje kuri Yaga Nawe TV, niko Dide Black kace ntangura ndabaramutse, ndabifuriza ibihe vyiza no kurangiza umwaka wa 2025 neza, hama tubandanye dutera imbere. Imana ndazi yo ibirimo kugira ngo duhe vyose vyuzuye tuyisaba. Yeah. Mbere yuko ndakubaza ikibazo canje nama ndakubaza imisi Kirapanze, yose. kimeze neza. Imbere yuko Ntugire ikibazo ndakikubaza, kabisa. imbere yuko ukinyishura. Hari abantu benshi bakunze kukubona uracari muto. Sivyo? Tumaze gukorana ibiganiro vyinshi, tumaze kukubona henshi hatandukanye. Mbega gushika n'ubu nta agression, nta ki, umutekano wawe burya wifashe neza? Ubundi bivanye n'ivyo nkora, ntabwo banamuke mushobora kugira. Watanga uvuga ati ndacari muto, c'est vrai, ndacari muto kuko nta myaka myinshi ifise. Navutse ku manda yo kwiga kubusa, ku manda, sinavutse ku manda ya Nkuru nziza, ahubwo habuze gato. Mugandi muri mu bafashiwe n'umugambi wo kuvugwa kubusa, nkaniga ku buntu. Rero imyaka si myinshi, mugabo ndagerageza gukurikirana ubu buzima bw'igihugu cane. Déjà je nkikiri umwana nari mfise indoto zo kwiga droit, kwiga amategeko, kugira ngo nshobore gukurikirana ibintu vyanje meze neza, ariko sinashoboye kuronka amahirwe. Muga ubu niyo mpamvu ubona nakoze création kugira ngo nze ndashire ukuri kwanje habona. Nzi ndavuga ivyo numva mu minsi, nko mushobora kumbona ndiko nditoza mu bashinga amateka, ndiko nditoza mu zindi nzego zije umutekano, kuko Ubwo ntuzoca ndi mu umera bantu nk'abandi babikunda kandi babikurikiranira abari hafi. aho. Ha? Abari aho abahe? Abo twabonye bitoza bikanka ba gose. Mukombozi? Ya. Oya, je nzijoininga mu mugambwe kandi nzogerageza gukora ibishoboka vyose, ko iyo bagushimye erega kugira bagutore mu mugambwe, bagushira imbere, bivana n'ubutwari bwawe. Rero nibashima ivyo nkora, nibashima ibikorwa vyanje, kumbure bazonsiga imbere. Muga nibitakunda naho, sinzoba mbaye amaconco, sinzoba menje. Mugabo iciza nuko message mpora ntanga abantu benshi bazishimira. Nico ndagikunda cane, bimpa intege yo kugira ama recherche menshi kugira ngo abantu dubandanye tuba donc tubashira ku gihe, tuba updatinga kugira ngo bamenye ibigezweho. Kumbure hari benshi taratanga gukora ibi biganiro bijanye na géopolitique, batari bazi ko ngene kameze, babandi yumva ikintu ku munwa agaca arara aratekera kugira yimuke. Mugabo ubu ndazi yuko turi mu ba mbere mu bafashe. Turi mu bafashiza mbere kugira ngo dushobore kurema umutima rugabo mu bantu benshi, kandi ndazi yuko abenshi noneho turahura bakambwira ati kabisa muradufasha cyane, natwe bigatuma dukora cyane kugira ngo dushobore kuza turabaha vyinshi bigezeho. Kuvuga ati ngo umutekano, bavuga yuko wanka kuyamenera igihugu imbwa zikayafyetera ku gasozi. Je rero niwanyisha kubera ko ndiko ndavuga ibi, ndiko ndabeshuza ibinyoma, ndiko ndavuga ivy'igihugu, ukaba unyishe, urumva nzoba mvuye nkabandadaye n'abandi benshi bazize igihugu cabo. Rero kumbwira ko ushobora kungira nabi n'ibintu, ntaha n'umwanya, kuko umuntu nabaho kubw'abantu, nta muntu akora ibishimwa na bose. Ni benshi banyandikira bantera ubwoba, muganda babwira ati iyo kenshi unyandika ikintu nyine ndakubwira ati wowe usenga kugira unyice, ariko je nanje senga kugira ntunyice. Kumbura Imana yo ikiraba ikibereye igakora ikibereye kidashobora gutirimutsa umwe cyangwa uwundi. Rero kumva ngo je nopfa kubera ibi, nta kibazo ndabifitiye. Hari abadutanze kuri izi mbuga nabo ataco batagira ico bashikiriza mu gihe baba bariko barabona Uburundi buriko buracafura. Hariho abariko barabucafuza. Mbega nabo tuvuge ko baba badakunda igihugu cabo, no mu gihe boba bafise imbuga zabo ziba zigera kure cane? Okay, merci. Urakoze cyane, umbajije ikibazo ciza cyane. Bino bintu tuvuga ko ari patriotisme, hariho abenshi babizamo nka business. Burya amaze kubona yuko atavyunguka birimo, niyo mpamvu uzomubona ariko araja inyuma y'ikibuga canke atariko arabijamwo cane. Mugabo urya muntu azobikora nk'umupatriote wa vrai patriote, ntabwo uzigera umubona yagiye kure y'ibi bintu, ahubwo azokwama akurikirana ivy'akarere, kubeshuza, gupambanira igihugu ciwe. Mugabo erega ni na benshi twabitanguranye ubu bamaze kugenda, ntavyo urabona, batariko bara performing, batariko barabonekana kwizi mbuga ngurukanabumenyi, kandi bafise naho bovugira. Rero biboneka neza ko bacitse intege. Nyamba je ntaraciga intege kugira naho nuko mba mfise ico ndiko ndavisa, ndiko ndakurikirana kandi kimeze neza. Déjà jewe uri kurambwira ibintu vya patriotisme, je mfise histoire, mfise kahise, urumva, mfise kahise k'igihugu cacu. Turafise abo mu miryango twabuze kubera ibihe Burundi bwagiye buracamwo, turafise benshi bishwe bazira uko bavutse. Rero nyamba no munsi mfashe micro ni kugira ngo ivyo bintu ntibize bisubire, donc kugira dushobore guhagarika ivyo bintu dutegwamwo n'abazungu canke abanyarwanda, nibo bariko baragerageza kubizana. Ego, c'est vrai, n'abanyarwanda bariko baragerageza kuzana ibintu vy'amacakubiri mu Burundi, ivy'abahutu, abatutsi n'abatwa, bariko baragerageza kutuzanamwo uwo mugera. Mugabo rero mu gihe tutofata zino micro canke dushobore kwereka abarundi, tubereke combien de fois baduhenze, twabuze abacu kubera ibi bintu vy'ama idéologie, ntaco noba mariye igihugu. Mpfuye noba mpfuye nkimbwa. Mugani napfa kubera ko ndiko ndasutena bino bintu kugira ntibigaruke, nzoba mpfuye nk'umugabo, kandi nta kuramba kudapfa, twese dutegereza gupfa. Rero sinshobora kugira ubwoba, je meze nk'umusirikare, meze nk'umusirikare, kandi urabona n'izi ngamba turimwo ni ingamba ushobora kujamwo ufise umutima ukomeye, ko n'ama challenge menshi duhuriramwo nazo. Mugabo je ndavuga ati ntegerezwa kuba strong uko biri kose, hama nga fighting kigabo. Rero niyo mpamvu utazigera umbona nacitse intege. Abakoresha zino mbuga nabo banadutanguriye, mugabo batariko baragira ico bavuga, nuko nabo baba bafise uruhande babogamiyemwo canke côté bariko barabamwo. Kumbura zo usanga izi nduru canke imiryano yo muri région des Grands Lacs canke mu karere, donc banka kwigira abantu irumveko. Jewe rero ruzoshake rumveko ukuri ndakuvuga, hama ushaka ukavyakira neza canke nabi, nta bwoba ndabifiseko. Merci. Tukivuga hari akantu wigeze kuvuga ngo kera abarundi wumva ibintu bakaca barara baratekera. Bahunga. Bahunga. Ariko ubu kubw'amajwi ya bamwe bamwe baba patriote ngaha mu Burundi, umuntu arumva ikintu bakakibeshuza, bakavuga tukabona ati yuko ubu ni bwa bubeshi bwa ubu ni babandi bwa ba ubu Pacifique rya mihimbiri irasara kweri. Baravuga ivyo bintu barya abagabo kweri, baravuga ivyo bintu. Umuntu aravuga ati n'amakuru Erega Nina, erega aya makuru aya makuru bayakura he? Barafise aba mbe n'abaspio, barafise ba Erega maneko. Burya rero abantu umuntu yorondera ba maneko babaha amakuru. Erega barya ba Pacifique, ntuzenya hore yabo si yo kuvuga ibyiza vyo mu Burundi. Niyo yuko mu wundi havyuka induru baronke content. Kumva mu Burundi hari bitagenda neza, niyo content bafise. Urumva niwo munezero wabo bafise. Urumva nkuno munsi, nk'ibintu nko mwino minsi ntekarandika, ni ibintu vy'agacamutwe kugira ngo ateranye abantu bagwananye, abantu basangiye vyinshi, kugira ngo bikunde abateranye, ashobore kubagirira nabi canke bashobore gucanamwo. Rero donc nivyo vyiwe. Rero je nk'ikintu ca Pacifique, bene abandi bantuzanye bakorana, jewe no kuri nta mwanya nza ndabiha. Kandi rero akenshi uraza urabona abantu babakurikirana niba abantu bafise ivyiyumviro bimwe nabo. Uzoraba abantu baza mu ma commentaires yabo, niba abantu bafise ivyiyumviro bimwe nabo, bimwe vyapfuye. Mbe barya bagesera Pacifique afise histoire, turabizi, muri za kaminuza bica abanyeshuri, turabizi ivyo, turabizi abanyeshuri b'abahutu. Ndabivuge, sinkunda kuvuga ivy'ubwoko. Pacifique yatora iya mbere igihe wa mugambwe wabo watwara imyaka 40. Na bakoze iki? Aya mabarabara turiko turabona, si inkuru nziza yayubatse, kiretse ko Bagaza ariwe yubatse amabarabara make mu yahari. None yoguma turenze urwamo rw'iki Pacifique? Yoguma turenza kwiki? Yakoze iki? Karazana arazana mu gwaruka rwuba, reka tuzanamwo ama idéologie twibe ibintu vyabo, ntavyo dukeneye kumenya. Ko nyamba baramaze 40 ata kintu barashikako, bisigura yuko uno munsi tubahaye igora arico boshika. Uno munsi yazera avuga ngo kuri manda ngo z'abatutsi ngo nta gitoro ngo cari bwabure, ngo nta biki vyari bwabure. Ego, nta vyari vyabuze. None burya babona uko igihugu casa nuko gitunganije. Ariko nk'ubu mbe urazi kera muri rya myaka yabo yuko higa ubwoko bumwe? Ivyo urabizi burya, canke nawe uracari umwana, ufise imyaka mike? Ego mama, uri umwana, mugo uzobaze abavyeyi bawe, bazokubwira yuko hariho uri mu bwoko ubu watora konkuru, hakagenda uwundi wo mu bwoko bundi. Ivyo urabizi? Kuva CNDD-FDD igiye ku butegetsi, ivyo bintu uravyumva? Ahubwo zoza turatora inkoni tubacapa, imihimbiri irasara, irasara kabisa. Zoza dutora inkoni tubacapa. Reka nitwinjire gose Urabona? muri iyo sujet. Reka ndaguha akantu gatoya. CNDD-FDD kija ku butegetsi, harabaye ico bitwa amasezerano y'Arusha yabereye muri Tanzania. Ayo masezerano bagiye kumvikana ukuntu guverinoma igiye kugenda: mu batutsi 40%, mu bahutu 60%, n'abatwa barabaha ama pourcentage yabo. Babona ko batari bwanagure cyangwa ngo bijukire amashuri ngo bashobore ubahaye poste bayitware neza. Urumva vyarakurikijwe no mu gisirikare, birakurikizwa mu ma domaines yose, birakurikizwa. None bajya kuri manda yabo niko vyari bimeze. Sha tuze tuce ubwenge sha. Jewe simba ngomba kuvuga ibintu vy'ubwoko, mugabo abantu bagomba kutugaruka mu bintu mu vy'ubwoko n'abagesera bagomba kuturangiza. Twabuze abantu benshi kubera ivyo bintu. Ntabwo tuba tugomba kubigarukamwo kubera wosanga hariko abariko bariyumvira kugira ama revenge. Mugasi ico gihe ubu twibiriye mu muvuduko w'iterambere, dore ngo shora inzahabu, mwarabonye amakamyo menshi cyane dushoye inzahabu mu makungu. Huh? Inzahabu nazo mwabonye. Bariko barareklama yuko hoza haraba ama facture, kuko ngo ivyibwa ngo ni vyinshi cane. Oya, perezida arabizi yuko hariho abanyonyezi b'abasuma b'inda ndende, ndaza azobakubita akanywafu. None mani je hari ikintu namamvuga: burya perezida wacu ni umu polyvalent. Umujanye mu vy'ubutare ari perezida, muri football ari perezida, nta domaine nimwe ushobora kujanamwo abe dépaysé, nta nimwe. Sinzi ko umaze kubona ibintu vyose. Umujanye mu bijanye n'amabanki, bijanye n'amakori, vyose ababizi. Urumva n'umuyobozi w'ikirenga. Mugabo babandi bajajinga, bafise ya ma idéologie yabo, kubera nyine ari perezida wacu, urumva kubera bivanye n'ubwoko avamwo perezida wacu, nibo batanga kumujajinga, bamutuka ngo ni sendagara, ngo avuga ngo ibintu vyo kurya, ngo nta terambere ry'igihugu, ngo ariko araviza. Mani je iki kintu c'iterambere nama nagisiguriye abantu, muga ntibagitahura. Cane cane abanyarwanda nibo bakunda kubivuga. Muga two comparing iterambere ryo mu Rwanda n'iryo mu Burundi, usanga twarabasize kandi imyaka myinshi. Aho rero Ndaguha exemple gato. Vyoca bigora abantu Reka ndaguhe gutahura. exemple. Mu Rwanda iterambere bafise si iterambere rya nyaryo riva ku mwene gihugu, sivyo? Mu Rwanda bene igihugu baho amavunja arabarembeje, inzara irabarembeje. Mani nokwereka ama vidéo wagera kuri 5. Aha mu Burundi twobura abantu bagoye ivunja pe. Ariko si benshi. Mbere nta n'abahari. Wewe ubona umuntu arwaye ivunja ryari? Umbwize ukuri. Aya ni kera cyane. Muri za 2007 da 2010 bazi, si ubiheruka. Mugwa mu Rwanda ubu i Kigali amavunja ariko arabaturitsa kimya kimwe. Urumva, nyambara umuvumo yuko Kagame yanyoye amaraso menshi y'abakongomani, ntavyonzi, ushobora gusanga ari umuvumo, ugasanga niwe uri Imana irabakubita ko nyafu nyafu buke buke, sivyo? Ubundi ngaha mu Burundi, mu Rwanda babona stade iguye, pafu, Stade Amahoro iraguye, bakabona BK Arena, pafu, ntibazi yivuye. Mu minsi mike bazabona umwarabu, iyi karitsiye yose turayikeneye, nkuko hoje Kamenge ati nimuve muhagera hakorerwa imigambi y'abazungu, bakomora bene gihugu. Iryo niryo terambere dushaka hano mu Burundi, vyo kuryohera mu Rwanda rero niryo terambere bari. Dushaka iterambere. Muga twe ngaha mu Burundi, reka ndagusobanurire development yacu. Ndazi ntuzi development icari c'iterambere, sivyo? Reka ndagusobanurire iterambere icari co. Iterambere ritavuye ku mwenegihugu ntiba ari iterambere. Ndakubwira, iterambere rizoba iterambere mu gihe umwenegihugu n'umwe wo hasi aba afise ico yirengeje. Reka ndaguha akarorero. Uno munsi nshobora kunsigurira yuko mu Rwanda uteye imbere, inzara iriko irica abantu. No guha ama video nk'atanu y'inzara ingene bitabira, nakubwiye ivy'amavunja n'ibindi vyinshi. Iryo si rya terambere ryavuye kwa. Reka ndaguha akarorero ngaha mu Burundi. Perezida wacu agishika ku butegetsi yavuze ati: "Waho iyi ni leta mvyeyi, tugiye gukora duhereye hasi, tugiye kurima, tugiye korora, ku buryo no wa mwene gihugu wo hasi azobanza kuronka ico afungura imbere yo gukora planification zose yifuza, abanza afungure kwanza, kuko nico ca mbere, nico kiri priority." Urumva, abanza afungure, mu nyuma hama tuje muri rya development riri avancé bashaka. Acagira ati Umunyagihugu yafunguye, ameze neza, afise amagara meza, avuga ati: "Turafise vision 2040 2060, 2040 pays émergé, 2060 pays développé", sivyo? Aravuga ati: "Iyi ni imbona kazoza tugomba kugira." Nta kintu na kimwe ushobora gukora udafise vision, udafise imbona kazoza yawe, udafise uri kuragira. Nyamara uno munsi nina uri kurankoresha émission, ni uko uzi yuko iyi televiziyo yawe ejo bundi ishobora kiri ku rundi rwego, ushobora kwicarana na president ukamubwira ati: "Son Excellence, welcome our television." Urumva, ukamuha karibu kuri televiziyo yawe, nuko uba uri kuraviza ku bintu uzoshikako. Urumva rero, uno munsi turiko turakora, turi ku muvuduko w'iterambere kugira ngo bikunde dushike kuri ya vision, twabanje guhera gukemura ikibazo cyo mu nda kuri ba bene igihugu bose. Abigisha izi leta. Abigisha kubanza kubaho bidasabye amafaranga menshi. Nyamba ugomba korora inkoko ukayorora, nyamba ugomba korora urukwavu ukagora. Mbe urazi mu wundi ko atakora ituriha? Buriya burya twe turivugisha, mu wundi nta kori turiha. Ikikori turaririha. Tuririha gute? Okay, Ikori mbwira uburyo wowe uriha turaririha. Ikori nka wewe. Ikori tuririha ugutandukanye. Cenda Sivyo? comparinga n'ahandi. Sivyo? Okay. Ikori tuririha ugutandukanye. Ndashobora Ivyo kuba bintu nafise winjiyemwo ubuzi ingene bisohokamwo. Ndashobora kuba Ubisigurire neza kimwe gusa. Je nshaka kubisigurire neza, ntuswate. Shaka isiguro nziza kandi yuzuye, uburyo wuriha imikori canke uburyo ikori ryo mu wundi ryinjira. Bon, ikori ryo bon, reka mvuge ku munyagihugu asanzwe, simvuge ku gukora akazi runaka, sivyo? Burya ikori twese turaririha nuko tutaba tubibona. Okay, we vuga rero nk'uburyo Sivyo? twe turiha imikori mu buryo tutazi. Ya, ndashobora kuba ndi umunyagihugu ataco nkora, ariko ngiye ku isoko, burya kuri bijya bintu byose badandaza, hajya haba hariko ikori. Wewe urafasha kuriha ikori naka, hajya uburisha ikori. N'umudandaza Nawe. aba yarishe canke n'umukiriya? Uri umukiriya, n'ikintu kiduze nawe urarishe. Ya. Urakoze Ikori cane. turaririkako ya. Okay, mu buzima busanzwe, dufate nta kintu ushoye, nta kintu ugiye kugura, ikori uhora uririha gute? Ntavyo wonsigurira, ndari ndabizi. Reka nakubwire mu bindi bihugu ngene bazi kurondera amafaranga, sivyo? Ndakubwire mu bindi bihugu ngene bazi kurondera amafaranga. Mu bihugu vya Burayi bageze ku rugero rwaho uparitse imodoka hariho chronomètre, ikori rya leta, chronomètre uva aho urishe, sivyo? Iryo niko n'uburyo yinjiza. Mbega Atamanze naguciriyemo, rikasi ntunciremo. Urumva ubwo buryo baronderamo ikori. Mu bindi bihugu bageze ku rugero rwaho na démarche ushaka kuyirihira ikori, uburyo utambukamwo aho kubirihira ikori kugira ngo leta ironke amafaranga. Tuje mu Rwanda gato, ikori ryaho ukuntu barirondera ni kivumbi, ewana nivuta nikuvute. Urumva, ubu bageze ku rugero rwaho umuntu yapfuye, umurambo utamushira mu kuzimu utarisha ikori ryiwe ry'uko yapfuye. Uko nukuri, nyamba atari ukuri cemfa. Urumva, uko nukuri. Hama mu wundi ngo murariha ngo makori, woshobora kumbwira rya kori Oh. muriha? Ya, ikori turaririha, ariko buruvuga ati Basi vuga ati tuririha nyene bimwe byo Ntituririha, kwikura. ntituririha Mbe ku urazi rugero mbere rw'abandi reka bantu. Ndaguha akarorero. N'abantu benshi bifitiye ibintu badandaza mbere binakomeye, iyo hagize uja muri OBR usanga bariko baradeklarara zéro. Hama ngo murariha ikori, abenshi badeklarara zéro. Ikori kubera ko ririha. bataramenya iki, ukungene rya kori ico rifasha. rishobora gufasha igihugu. None nyemba ikori Si benshi ritarihwa? Ni benshi usanga batariha ikori, bakagira kwikura muga. Kubera iki? Baba babona umengo na manyanga yabo biraryoshe, kumbe ntibazi yuko ibintu bariko barakora bizotuma umwana wabo aba mu buzima butoroshe, umwana wabo azotondera bisi hamwe n'amaguru yuma, urumva? Ntibaba bazi koze yavyo iyo ico bizokuza. Muga bo bariha ikori neza, ibintu biba bimeze neza. Mu bundi nta kori turiha, iyo batuririha Umva, ari ikosa ryanje? Tuba twidoga. Ni ikosa ry'umunyagihugu canke ni ikosa rya Rero abenegihugu tureke rya leta? kwidoga. Je nase kujya kwidoga ngo ikintu biki, nta kori turiha ku mugandazi, yuko bike biratunganya, kuko abo abadandaza hari ama mashini bariko barabaha, sivyo? Ku buryo ibintu byose uzoba wasohoye biba biri mu mashini. Ni ingingo nziza, je ndayishima. Uno munsi bariko baraturisha 2400 y'umwaka wose wa telefone. Abo Abantu bajama nabo baje batwidoga ngo limitere, ngo nabahimbiri, ngo nabagesera, ngo bamariye ngo amayinite, kumbe ntibazi yuko wowe uri umuntu ukoresha telefone, bakakurihira kori ry'ibihumbi, urumva, ry'ibihumbi 2,400 umwaka wose. Iryo ni kori. Urazi inzoga tunywa amafaranga ziba zirimo? Ahubwo baba bakwiye kugira harya umuntu aguze icupa asiga 1000 c'ikori, kuko aba yafise urinze cyo kugura inzoga. Wayiririsheko. No kuba iyo fise, oh, yajya ntuba waye ajya uburisha umudandaza. Umwe azoca kudeklarara zéro, urumva? Nico kibazo rero mu Burundi ntitugomba kwinjiramo ngo ibiki n'ibiki. Mugo umenye ko mu Burundi nitwo uvuga ngo ibintu birazimvye cyane, urumva? Mu Rwanda ifaranga ryabo, 1000 cabo ni 5000 vy'amarundi. 3000 vyabo ni 15,000 vy'amarundi, urumva? Ino mu Burundi ikiro cy'ibihagwa kigwa bitatu, ikiro cy'ibiharage. Muga mu Rwanda naho ikiro cy'ibiharage kigwa bitatu, urumva? Mu marundi kigwa ngahe? Muze Ibiciro ni bimwe, amafaranga Yes, urumva bafise amahera y'agaciro, mu ibintu vyaho biri expensive. None wumva wero développement? Nta kantu wumvamo. Reka Muga twe tugaca twidoga ngo ibintu vyazimvye, ngo ibiharage vyazimvye, urumva? Bobo mu gaciro kabo ni 15,000 vy'amarundi. Uzonyeye ko umuntu yaguze ibiharage vy'ibihumbi 15, jamais dans la vie. This is Burundi. Turi muri paradiso, papa. Turarima, twashize uburimyi n'ubworozi imbere. Kandi nivyo bizodufasha. Ikintu nkunze kuvuga ngaha, bino bihugu bibiri turakunze kudahuriza ku kintu kimwe kubera ko tutashize imbere. Oya, ata ndabizi, aka kantu kamba kungira nabi n'abanyarwanda bakantumye, urumva? Ikintu cya mbere tudahurizako ca mbere ni ubwishime bwabo, barishira hejuru. None bareke bishime. Ataco bariko bumye, erega barumye. Turakunze kudahuriza ku kintu kimwe kubera ko ivyo bashize imbere twese ivyo twashize imbere. Tuba dukwiye kumvikana kuri ubwo budasa bwacu, tukabona yuko hari Kandi ari ibintu bisuma, bitandukanye. ari bisuma. Tukiri Wewe ngaho nyene, wovugana n'ibisuma. Tukiri ngaho nyene, reka tu Gusa si dusimbiza. bose. Ego. Ni bamwe. Reka Ko je ni benshi twumvikana. N'ubu twari kumwe n'abavandimwe b'abanyarwanda, nibo twiriwe turatemberana uno munsi. Si bose rero, hari imihimbiri ikeneye kuguma yiba, urumva? Bariho, ni benshi cyane, muga si bose kabisa. Reka tukivuga u Rwanda na Congo, gace tubifatanya na Congo. Kongo ni igihugu c'abafariseri, ni igihugu c'abantu ataco bitaho. Kongo ni igihugu c'abantu bo gutamba ndomboro ya soro, abantu ataco bitaho. Kubera iki? Imana yabahaye uruhugu rukize. Runini kwe. Kandi runini, rurimwo ibintu, urumva? Baciye baborerwa dufute n'ubutunzi, bituma ataco bitaho. Niyo mpamvu n'umunsi umunyarwanda ariko arabakubita kivumbi na yaje habyiba barya bafise. Kubera iki? Ntaco Biratangaje kubona bitwaye. None nko mu Burundi burya butete turiho turiyimbira nyamba bakomeye nibazi bijya biro Bazadutereka. Bijya birombo turiho turabukuramo n'ivyo tubasigama mu Burundi. Reka sha, twe twariruhiye. Baza bazana ibintu vy'amasantima ngaha, ni ryari twarasohoye ubutare. Ego, barumvise ko tubufise, nibaze babwibe baza ko tumeze nka Kongo. Mba ntihenze, uheruka kutubwira yuko Red Tabara yiteguye kuza. Biga vyahereye mu kwitegura. Red Tabara nakubwiye ariyo. Red Tabara ni bwa buhungu bwo kumutakura. Reka, bamaze imyaka Bwa 10. buhungu bwa ubu buriko Ega buranasaza. bamaze imyaka 10 bitegura. Uzi gute ko batarokirise n'abandi? None nibarokirite, none urafise ubwoba bwiki? Yego, utinye ngo ntutinya kwinjiranye. Je hariho n'ubunyandikira ndavuga ati: "Papa, masturbation nimbi ku magara y'umuntu, nimwakomeza kwikinisha muzogwara ama prostate." Ko nkunda kubabwira iyo banyandikiye, je bariko barambwira, je bambwiye ngo bazonca amagara. Aba RED Tabara ariko banyandikira ngo we tuzoguca amagara. Ndabwira ati mugace umuriko muratera ubwoba ntimumuzi. Twe turabagwanyi na famille yanje yose n'abagwanyi. Urumva ntabwo baje nshobora kugira, no. Ntabwo bashobora kugira. Tweko turavuga u Abo Rwanda ba RED rwo. Tabara rero bariko uravuga, ego n'abahunze, nta numwe apima ibiro 50 arimo. Ni bwa bundi bwiyahuza ibimogi bukaja mw'ibarabara gutera amabuye abapolisi. Bamaze imyaka 10, bamaze imyaka 10 utababona. Uzi gute ko batavyibushe, batatoye akabiri? Nuko ko twangana twe biteguye uko neza. twangana twe mu myaka 10 niko tungana ubu. Ntibakiri ngaha, ntubabona. Ubumenyi twari dufise mu myaka 10 nibwo tugifise. Barambwiye ngo bariko bariga ngo muriko ngo turi ku mashuri, ngo vuba ngo mutwitige ngo tuze ngo kugombora ngo igihe uravuga ati pemwe barabaroze. Umuntu yabaroze ibirozi vyo mu bwoko ibi. Jere ndakunda kubatuki iyo gashotse, iyo bagize imana mbi bakanyandikira. Je ubundi sinkunda ibintu vy'amarigitanya, ibintu vy'uburofa. Ndababwira ati papa, ivyo muriko murahanira amahoro, abayaharaniye turabazi n'ingene mu gihugu vyari bimeze twari tubizi. Bwamureke kuza mucira inkonda ngo muriko murarondera amahoro, ngo mwe ngo muzoca muhunga. None mwe muremwe ntimwahunze? Nibaze bafate Uburundi nayo nyamba bona. Ugerageje kuraba ibyabaye 2015, ubona ko byari ibintu biteguye gose. 2015, ndakubwire ikintu ngo utaruzi, ntabwo vyari biteguye, vyari bizi bake muri bo. Barya abashefu ni bari bose. Ubundi abajene bose babibona nka concert, urumva ko ari kuja kuryoherwa, gutera urukato, kurimba chorus, niko babibona. Ubundi ho bijya bintu abari barimo muri manifestation 90. Reka Umurundi wese ahari ajya amasinzire yuko ibintu bizoguma bimeze neza. Ayo n'amajambo gusa, bazoza tubakosore. Ewana, mwigunira gukubita kujya kukabwana. Abapatriote ngaba bariteguye gukubita abantu. Turi déterminés. Burya bivugisha ngo muzoca muhunga, none bo bari ntibahunze? Twe ntituzohunga, batatu hapa. Je navukiye mu buhungiro, sinosubirayo jamais. Sinosubirayo. Reka ndagukengurukire cyane, patriote wacu. Okay, nanjye kandi abakengurukire cyane, ndanabashimiye cyane ku karyo keza mwampaye. Kumbure mu majambo twavuze turashobora kuba hari abo twatirimukije, ariko reka mutwihangane, mutubabarire cyane, murabe bimwe vyiza mu vyo twavuze, ibibi mubireke. Kumbure hariho umuntu, igihe umuntu ashobora kuvugana amarangamutima ugasanga avuze ibintu bitari bikenewe, ariko nizera yuko mwatubabariye cyane. Okay, merci. Reka tuce duhurira muri commentaire, wowe uriko urankurikirana, kugira ngo tugire ivyiyumviro duterera, ibitagenda neza tubivuge nkuko twama twabibasavye. Yari Nina Merveille, tuzosubira ubutaha. Umutima ubwenge niwo mutima.